Apuesto a que no sabían que los pandas son carnívoros secretos. Los pandas son famosos por su dieta de bambú, pero ¿sabían que evolucionaron de ancestros carnívoros? Estos comelones de bambú pueden comer hasta 14 horas al día, consumiendo hasta 38 kilos de bambú. Y escuchen esto, un panda recién nacido pesa solo 100 gramos, como una 900ava parte del peso de su mamá. Los pandas también tienen un falso pulgar, un hueso especial que les ayuda a sostener el bambú. A pesar de su apariencia tierna, prefieren vivir solos, marcando su territorio con, aromas especiales. Y también son trepadores y nadadores increíbles. ¿Quién diría que los pandas eran criaturas tan fascinantes?